Aduna. Justice pour Fatou. Assalamu aleykum. Mi salminii on ka dental ɗoo, mi lanndike si ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon ɗin, no kala ka woni ɗon. Ko adii kon, ɗoo mi fokkintinde yewtere nden, miɗo toroo yo on partageanan oo vidéo ɗoo, o yaaja seeɗa. No woodi konnguɗi ɗi mi yewtata ɗoo seeɗa. Kala on ɓeydotooɗo, o ɓeydoo e travers ɗi konnguɗi ɗoo, maa on mo tata yiiraali ñaago, haray en laala. Miɗo yaafini non ko tata kon, miɗo woni ka bruit woni seeɗa, parce que ko e hoore laawol mi woni fon ɗoo, mi hewtoyaali taw ka suudu. Haray hiɗen yiide ko woni feƴƴude kon. Mi tamƴinino au moins, Fatou Gnelloy e Fatoumata Binta Bandan an ɗoo, ko wi'etee kon hakki e faamu no tabiti ka sala makko, mais ko wonanoo ko wi'eede mentalement, o timmaa e cellal ka hoore henanii lan. Ayo, an Fatou Gnelloy. Non, je parle pas en français, ça concerne que Fatou. Je parle en pulaar. Si tu n'es pas content, il faut aller. Je préfère de parler à mon langue maternelle, ok? Partagez la vidéo, like on, parce que des maudits ont commencé de signaler les vidéos, voilà. E hino min ko mi haalata kon ɗoo. Non seulement mi yewtay Fatou Gnelloy, e kadi mi yewtay soi-disant naafiqiiɓe goo no e ngol leñol men, yiɗuɓe bambugol fenaande. Kamɓe hay si tawii hara woni kamɓe goɗɗo ko mo maɓɓe, hay so wonni ella ɓe ama e haalde ella on, parce que haray, voilà, haray ko ɓe leñol gooto. Yo Fatou, ko ko wonnoɗaa yennude fow, ɓirdi bardanoɗaa ɗoo sur les toiles, réseaux sociaux, Cellou a fait ceci, Cellou a fait cela. A wi, an, toi-même, tu as dit, tu n'es pas père. A wi a hulaa nootagol sariya, a hulaa. Ko fii honɗun yahugol haa yaha e suuɗo e honno, yaha haa fattino e ambassade? Mi tamƴini wanaa crime waɗɗaa. E no haaliraa non, nul n'est au-dessus de la loi. A waɗii ella. Maa an hiɗa tooñiraa waɗugol awa ella, yahii nootoɗaa ka sariya. Justice waɗee, si hiɗa mari goonga awa hettaa. Mais ko honno waaweten faamirde? Hiɗen réclamude yo justice wonu e ndii leydi. E si goɗɗo wullitaama hoore mum, oo ɗoo si woni ka makko woniri nii, est-ce que goɗɗo goo janngo si noddi Boubacar kadi awa mo woni prêt nootagol? Hiɗon anndi mi haalay tun ɓe na non, non, ko parce que Fatou Gnelloy ko pullo, o hanndaa e sokeede, o hanndaa e ceci. Ɓeydee hakkil ka salaaji mum. Donc haray min anndi ko wonno waɗde kon fow. Piiji ɗi wonno ɗi, bêtise ɗi wonno ɗi waɗde fow, o yenna, o aybina, o waɗa accusation ji wonɗi grave. Ah, donc, onon hari o wonaa contre ɗum non. Mais ndaare hannde e naɓa artira makko on. Ko jonnuɗo page makko on. Depuis les petits les plus maudits. Mi yiɗaa hay haalugol prononce gol innde makko nden. Jibin, weccande e Casamance ɗo. Quelqu'un qui a perdu même son identité. O anndaa ko honto o jeyaa hankadi. O anndaa si ko Wolof. O anndaa si ko Sarankulle. O anndaa ko honno. Ko non o woni mo wallude. O permeta, o newnana on ɗo yo ar waɗa vidéo ka page makko. Yaha attaque hay leydi ndin tigi, parce que leydi kala no mari ko wiyetee kon teddungal mum ngal. Leydi kala no mari ko wiyetee kon e hiwaare mum nden. Ko satti o, ko satti no woodi ko konnguɗi goɗɗi on tigi waawataa haalde e leydi. Hannde na fii miɗo Sénégal e misal. Miɗo waawi, no woodi ko mi haalata, mais no woodi ko sariya newnanta lan ukkugol hunnduko an e fii leydi Sénégal e baŋŋeeji goo. Donc, kono kanko, ɗo yo tippinde o problème ɗo, ɗo yo iw. Ceki yo tippin o problème ɗo e hoore makko, ko ɓeydugol aggravugol mo e hoore makko ko tata luttinay mo kaso. Hannde hay so tawi Fatou o soketanooke, non seulement taw himo yenni goɗɗo, aybini goɗɗo, waɗi menace de mort, ɗum no affaire à part, et d'une part aussi, o wayi wa so dartoto sariya lagine on. C'est que o wayi wa si tawi hara kanko, haray mo e dow sariya on. Est-ce que vous voyez? Donc, hannde, jaka ko ko wonnoɗaa faaminkinaade fow, e min mi hulaa goɗɗum. J'ai peur de que, mais, ko honto ɗum woni hannde? O nootaaki e convocation. Jooni onon wonɓe wi'ude ɓen hannde, voilà, hiɗon wontidi e oo ɗoo, o duwaaka sokeede parce que no woodi waɗɓe goɗɗum ngo e goɗɗum ngo. Hey, sariya. Ko satti o, ko satti bonɓe ɓen fow waawetaake nanngeede ñannde wootere. Mais si fuɗɗoraama, oo ɗoo heññaama e joge. Yennooɓe goo kadi waɗay ɗuytitay ngala ɓaawo inna anndi daga si mi yenni mi yahay waka Fatou Gnolo yehi ɗon, parce que non seulement haray o yenni, o yehi ka o sokaa ɗon, o yehi ka o haani yaade ɗon. Min kadi si mi yehi e ngol laawol ɗon, ko même ka woni ko mi heɓata. Donc accee on hypocrisie wi'ugol voilà, Fatou Gnolo e ko honno kanko ko wonaa o bani Adam. Ka ko yennayno, ko waɗata bêtise makko ɗin, ko haalanayno ɗen mo, Fatou ko a debbo, accu ko wonɗaa waɗde kon. He, hiɗa naɓude ngurndan maa ɗan e laawol ngol moƴƴaa. Mais wallahi ko wiyetee kon famille kala no mari huɗaaɗo, ɗum henanii lan. Wallahi banda. Ko wi'e, wallahi billahi tallahi, mo lanndike lan famille Gnelloy on fow. Ko hombo woni mo tata kon barki yeru ko du'anaa kon fow ardaali e mum minnay ko an banda. An hannde a susiyaaki. Miñan maa no sokaa. Miñan maa no sokaa no ka kaso. Ko an huɓɓinayno oto maa on ñannde woo, ƴettaa naɓanaa mo ñaametee ka o sokaa ɗon. Hannde fii ɗum ɗon préoccupaama. Jooni a naadii ɗo hoore maa e problème. Hiɗa double kadi problème on e fayinti. Ƴettaa hay page maa on. Jooni na des maudits comme ces jeunes-là, soi-disant, je ne sais pas si c'est blogueur ou bien panafricaniste, je ne sais même pas. Hein? Les maudits comme ça, quelqu'un qui ne connaît même pas son identité. Donc, ɓen non kadi no ukkude ma e ella, voilà, il faut faire ceci, il faut soutenir ceci, il faut soutenir cela. Ko a woni perdant e ngurndan maaɗa. Ko a woni perdant, parce que hannde sa yehi ka kaso, les RPGistes qui est en train de dire soutien total à Fatou Gnelloy, woɓɓe ko France fempi, woɓɓe ko Belgique, woɓɓe ko États-Unis d'Amérique. Les fanfarons qui sont là, qui est en train de raconter de n'importe quoi, ɓe aray on tuma ɓe walla ma ka kaso. Heɓu hakkil, hakkille ɗe, ɗe Allah waɗan ma, yo taw hara ɗe, ɗe ɓeydate, ɗe ɗuytataama. Yo soutien total à Fatou Gnelloy. Ah, donc vous êtes content lorsque insultez des gens sur les réseaux sociaux. Ah, donc vous êtes très content. Alors maintenant, comme les choses sérieuses ont commencé, voilà, non, non, il faut les soutenir. Elle ne mérite pas d'être allée en prison. Pourquoi? Pourquoi? Les RPG est déjà mort. Mais ɓay a fina, a faama, eɗa ɗaɓɓande hoore ma kata, a ɗaɓɓi kata, eɗa ɗaɓɓude kata kadi hoore kata. Donc, une fois que a ƴetti, a ɗaɓɓi hay goɗɗo yo newnan, yo nu ɗaɓɓugol goɗɗo, ko ukka hunduko mum kon e sariya Lagine on. Hiɗa, an tigi hiɗa sikkude oo ɗoo o wallete on, annda oo ɗoo o naadete on e kaso ko a luttoowo e mum. A wi'iino non, si woni hay si ko sabu ɗum ɗoo maayata, si hay si ko sabu ɗum ɗoo luttata, hiɗa woni prêt, mi anndi pellet no heni. Si naa ɗum min Boubacar, en tout cas, si ko min Boubacar, wallahi. Si woni mi udditii hunduko an kon, mi haali huunde, mi asimay ko mi haali kon. Mi asimay ko mi haali kon. Quant à moi, si tawi hara ko min, je jure, mi wonay prêt nootagol yeeso sariya on. Mais pourquoi? Tu racontais hier, non, non, il faut, je porterai plainte contre ceci, je porte plainte contre celle. Mais pourquoi pas? Il faut aller répondre à tes convocations quand même. Il faut aller là-bas. Si tu es sûr, ce que tu es en train de raconter sur Elhadj Cellou Dalein Diallo, il faut aller. Au lieu d'aller chercher des maudits comme ces gars-là. Ɓen ɓe wallataama, ɓe fallete woni banda. Miɗo anndi no, tamƴini no woodi wonɓe ɗo hewtinooɓe ma ɗum ɗo. Sa jaɓi, ha hin no weli regilde. Immo ka wonɗa wonde ɗon inna hiɗa yehi e fattinagol. E asa, e honno, e ambassade. A ittata wonki, a wara goɗɗo, wona crime waɗɗa. Ko plainte non no jokkuma. Fii yennoore e kampaneede e ko nandi e mum. Yahu nootoɗaa convocation on. Mais mi haalante huunde wootere, a ɗaynitike. Hiɗa sikkude hannde ɓay hiɗa juuti, njanɗi foti. Hiɗa sikkude waalodogol e worɓe ɗum ko keye. Bandan a falji, a niisa e ñande tata niisa nafata. Yimɓe fof si haalanii ma, anndu no tawa e ɓen yimɓe awa 10 au moins yewtooɓe ma, tata no tawa e jeegooɓe yiɗuɓe ma ɓe tata ɓe yiɗanaama o sonja. Mais hiɗa sikka ɓay hannde hiɗa dari, hiɗa waawi renndude e gorko kala mo faalaɗaa, o waɗana ma kala ko faalaɗaa, sikka a lutta e ɗum. Hannde a miijitotono hay si ko sabu ɓiɓɓe maa ɓe. Jan an hannde ko a woni yumma fayɓe. Iwata hiɗa mari ɓiɓɓe. E ɓen ɓiɓɓe, ɓe yiɗata nanugol wi'ee no ko neene maɓɓe woni ko fewndi e telle situation. A ɗaɓɓino innde, a heɓi. Jooni non hiɗa ɗaɓɓude innde kadi ɓurnde nden bonde e ma, parce que yahugol haa dartoo sariya leydi mun ndin. Yaha haa dartoo sariya leydi mun ndin. E, Keita ke. A ɗo ne mi toɲo de. Non, ni ka mafene k'a fɔ ne la dasi mete a ma di n ye, i ma kan ka mafene. Non, si tu n'es pas content de voir tout ça, voilà, il faut aller. Ne t'invite même pas ici. Si tu veux, tu, voilà. En tout cas, c'est simple. Voilà. Ɗo ɓe inni o nande ɗo mi fuɗɗo haalde taw ko ma mi itta taw warende. Si mi fuɗɗo haalande. Jooni ɗo e hino o bandiraawo. Himo sikka o gayni ndi aduna, annda ko hannde o fuɗɗodi aduna. Himo sikkude o waawi waɗde ko o waɗi ko waɗata kon fof, ko hannde o ɓurti naatugol hoore makko e problème. Ɗo wonaa hankadi, hinaa hankadi wowlugol hay fii ko o yenni kon taho, maa ko ɗumanni ko aranun ɗum, ko tata kon o naɓanaama convocation, o nootaaki ka sariya. E no kadi le, kala mo waɗi, mo on dartiɗo ɗum kadi no annda sariya no jokki mo. Donc, oo ɗoo, kanko tigi mo créande hoore makko problème ka wala. Himo jonni mi annda ko lancida messagerie ka kono ko bila koro ɗuma o, e honno, e weccande Casamance ɗo. Mo tata o annda identité makko e. Sa landike mo joni si ko Jolfo, ma ko honto e Sénégal o jeyaa, hay ɗum anndanaama. Ko ɓe o woni wallitaade mo, wiigol voilà, e non, il faut que justice soit faite. Ah, vive Fatou Niété. Elle te trompe. Elle te trompe, ma chère. Yiltito, wanaa ɓee ɗoo ni wallooɓe ma ɓen. Ɓe wallooɓe ma taho, ko wi'ooɓe ma, yaa yahu nootoɗaa ka sariya no, ka noddoɗaa ɗon. Voilà. Non, non, ko ɗum Umar, ko ɗum o tamƴini, mo sikkude ko fii, ko tan Alpha Condé ni. Himo tamƴini non, parce que ko saa'i Alpha Condé ko kamɓe laami, hari hay ɓe mari garde corps. E d'accord? E jooni non piiji ɗin sanji. Hein? Piiji ɗin sanji. Baaba ma Alpha Condé du hannde he ñaama e joge. O alaa hankadi ka wonnoo ɗo. Rowani wani hari ko kanko woni dirisude la Guinée. A waɗay kala ko faala. Hannde non, he, roue on tourni jooni hannde wanaa kanko wonnoo. Hay tawi haray ɗo wiide o wonɗo ɗo ko onon, kono awa o ɗo ko goɗɗo goo kadi. Donc, sariya on le ko ma teddine. Pagaye wonnoo ɗon fewndo Alpha Condé, ɗum no wata gasude hankadi. A faami? Min miɗo sikkude hara hiɗa marno hakkil. Hara hiɗa marno hakkil. C'est vrai, mi wona, miɗo woni contre wonnooɓe yaltude ɓen tuubana ma, jeeja inna ya accane ko nande mo, parce que hiɓe suti ko wonɗa waɗde kon fof ko yeeso gite maɓɓe. Mais au moins, si woni haa heɓi hay si ko gooto ma ɗiɗo, wonɓe ma sutende ma e on démarche non, yaagol yiida e avocat ɓe selluɓe, vraiment hara meɗen tori pardon, argol waɗa vidéo publiquement, inna, ah, ko min Fatou Gnelloy wonnoo ko yalti. Wi'i, Elhadj Cellou Dalein Diallo waɗi lan non. Ene haray ko seytaane woni ko fooli lan. Haray kala ko mi haali kon hoore maɓɓe, wonaa no woniri. Wallahi haala kan ka gasayno ɗo. Est-ce que a faami? Ara, non seulement o wi, o signe engagement, ma o haalan avocat ɓe oya ɓen, ko seytaane woni ko fooli mo ɗum ɗo, kanko tigi o anndaa saa'i nde o haali ɗum ɗo. Parce que no waawi wonde e neɗɗo. Hiɗa waawi heɓude ko seytin ma, ƴetta konnguɗi fewndo ko anndantaa hoore ma annda. Hay so tawi hara wonaa ɗum ɗo, hay so tawi a tewi haalda e ko wona, mais évitugol, naɓugol hoore ma e problème e ko nandi e mum, ara au moins haala inna, non, non, jooni miɗo tori yaafuye. Miɗo tori yaafuye. Ndaaree ɗo seede ko tata kon oo ɗo bandiraawo men, ko kumfen hoore makko woni yaade. O alaa, o wonda e neene gooto makko e o programme ɗo, o wonda e baaba gooto e makko e ɗum ɗo, o wonda e musiɗɗo makko hay e gooto e ko ko woni waɗde ɗo. Ko ɗum waɗi hannde, wonaa pullo musiɗɗo men dey, maa hay Gineenjo, Woni ko woni waɗde vidéo ji ka page makko, ara attaque e justice Guinée on. Ko goɗɗo janano mo anndaa konto jeyaa, mo anndaa e konto wecciraa ka tigi no ukkii tun e réseaux sociaux no bordo bardannaade. Himo sikka o wallay mo woni, anndaa on fallay mo woni. A faami? Donc hannde, au lieu de au moins adi hewtude hay o situation ɗo, mo marno porte de sortie. Pourquoi? Parce que o heɓi arooɓe jeejana mo, kanko e bonki makko, kanko e bonere ñaa, kanko e waasere makko needi fof, o heɓi ko wiyata jooni mi soutenima. Maintenant eno laawol ngol, non seulement e yaha tuubanen ɓe, haalanen avocat maɓɓe yo ɓe terto affaire on. Mi yalta mi waɗa vidéo publiquement, ko min haalunoo mi firti, mi falti ɗum ko honɗum waɗata, ɗum waɗete. Ka ɗum ittete hannde, wonɓe ma puusude ɓe, kamɓe ɓe jooɗotoɗaa ɓe fowto. An lutta e problème. A luttini hoore ma e problème. Hannde ko ñelo e mari sens, ko mi ñamma, mari sens hannde yaltugol ka kaso ɗo retrouva compte en vie makko kon. Hara wuurida e jamaa ko heddi ko wana an. Annduwanooɗo moƴƴinde on, annduwanooɗo défendre miñan ma wata o hewto situation ɗo, a ukkii hoore ma ka yaltata banda. Kala non conseil ɓe ma ɓen, ɓe wallaali ma, ɓe lorri ma. Menen hanki fow, ko mi wonno haalude, woɓɓe non, woɓɓe waray no miijito non, sikkay si min ari haalugol innde ma non ko ɗaɓɓere buzz. Non, parce que aray nandi no ronki ko men haala. Non. Ko parce que men yii bandiraawo amen no e naati e situation wonɗo très grave. Il est temps que men interpella mo, yo yilto e ngol laawol ɗon nafataa mo. Mais wiɗa non, non. Parce que hiɗa RPG, fii weltingol RPG ɓe ɓen, il faut yennugol Elhadj Cellou Dalein Diallo. Non, fii attaque ko Cellou, il faut yennande grande personnalité attaque a wonɗo o. C'est que, yani moment donné, il faut que on tigi kañum kadi miijoto annda ene hulaaka no gasa accana piiji goo. Ma ɗum aray no woodi gite wonɗe yiide, no woodi munniiɗe. An kadi haqqille ma ɗen interpella ma, ko konɗa waɗde ɗo wonaa ko waɗete. Kono hiɗa jokki tun, hiɗa jokki tun. Aa, jooni kadi ko ma yaha fattoɗa ka ambassade. Yaha haa tata satti haa, ko ma doga yaha fattoɗa e ambassade. Donc ɗum ɗon holli ko hunduko tun marnoɗa awa. Goro warannagol tun a marno ɗo ɗumanɗa. A suusa reedu. Min kala ko mi haali ko mi hulata fillitagol ka mi yehi wo hay si naada len e kaso. Si tawi tun woni miɗo anndi ko mi woni haalde ko miɗo tippi e haqiiqa. Ma hay si tawi ko e fenaande mi tippi, mi ƴetta e fenaande an nden an mi waɗa goonga, mi daro ka mi dari ɗon. Mais an hannde a hersini hoore ma, non seulement a hersini hoore ma, a ɓeydani hoore ma kadi problème e dow problème. Yahugol haa fatto e ambassade. Autorité ji Guinée ɗin fow gaynanaali. Jooni ko ma ambassade leyɗe étranger ɗen. Ko ɓen ɗon yahata fattoɗa. Hey, tamƴinaade, wala haray ɓen ɗon ɓe wallete. E sapa, e o ɗum ɗo, e o justice Guinée o, a miijike fenaande banda. Ko ɓurno ma moƴƴande, ko ya nooto convocation o. Ko ɓurno ma e moƴƴande kon, ko ya nooto convocation o. Reconnaissa ko waɗɗa kon, toroɗa pardon, si justice waɗi golle mum ne, no gasa ndaarete kono acciranɗa, parce que ko a debbo. Si a jaɓiino, wonaa kaso woni place ma. Si a jaɓiino, hannde ko a mère de famille, hiɗa duwa toppitaade ɓiɓɓe ma ɓen. Okkipoɗaa ko no ɓee ɗoo heɓirta avenir moƴƴo e ko wona. Mais hannde min, si mi nanii ɗa wi'a RPG, min mi défendi RPG, mi waɗi combat ceci, mi waɗi combat cela. Mais ko honɗum nafu ma? An ko yennuɗaa kon fof Cellou, fii weltingol RPG, compte numéro immatricule ma on, ka tata wiyete noon a faatu ñeloy, parce que o attaque kan adverse on, o yenni Cellou, o aybini opposition on, o raconti e connerie hoore maɓɓe, fii défendugol valeur parti makko on, au moins wiyete no awa bénéfice ke. Hannde e poste ka administration Guinée waɗi, waɗaali. Hannde ko honɗum heɓuɗa? Ka ko konko yahata waaloda e ministre ɓe, o rewa ma, o rewa ma, ko ɗum non nafata ma. A ninsay ɗum kono hinaa hannde. A fuɗɗii koye wullude, kono gonɗi ɗiɗo ko ɗuma on ni, gonɗi arɗi ɗuma ni, ɗi wulloytaaɗi nden non. Ɗi aray ɗi wuppa e conci, ɗi saƴƴita, ɗi waɗa goɗɗum goo. Parce que ɗo a fuɗɗinkini. C'est que hiɗa si a waɗa, a wullinkinoto on déjà, min ko ɗum mi yi'i. Mi sikka hiɗa anndi ko honɗum sabbi ma. On ƴettuɗo bewre, waasere needi, hikkini ka e aduna mum on. E no anndi wanaa ɗum no luttata. Sabu wullugol ngol no heddii taw. Faatu Ñeloy, an, innde ko wonɗaa he ɗaɓɓude ko, wallaahi ahi. Jooni, problème ma wanaa hay Lagine. Jooni non ko ma puissance étrangère on. Ko ma puissance étrangère on wano États-Unis tama, français ko nande mum, ko ma ɓen no ɓe ɗumanno. Bouba Diaby, tu écris ici, ferme ta gueule. Que ça soit ta première et dernière, voilà. Et si on s'amuse pas avec moi ici, quand tu m'insultes, tu vas partir. Et si on s'amuse pas avec Boubacar Ba, je n'insulte personne. C'est que éducation mo mi jonnana on, on tala mi yenno. Quiconque qui m'insulte ici, tu vas dégager ici. Que ce soit clair et net. Voilà. Ah, quand je vois ton commentaire aussi, quand tu m'insultes, voilà, tu vas partir. Voilà. Mal né, mal éduqué que vous êtes. Voilà. Et continuez. Continuez, voilà. Et Bouba Diaby, ferme ta gueule. Ah, y a pas de problème. Je pense que tu vas aller. Voilà. Voilà, c'est ça. Voilà, ƴawne kerji ɗin taw, parce que miɗo anndi annduɓe ɓen haqiiqa on, annduɓe ɓen goonga kan no ɗon, ƴawne kerji ɗin, eɗon ƴawnde ɗi. Voilà, haray, voilà, je suis très content. E voilà. E jooni non, Fatou Gnolo o wi'i, problème makko on la Guinée wawata réglude mo. Il faut puissance étrangère, il faut France, États-Unis, Chine, Japon. Il faut fof ukkito e o programme ɗo fii ɗumannagol. Rappelez-vous vidéo mo wanno o, o noddi communauté internationale balla. Elle a bien dit, elle dit communauté internationale. O noddi balle fof e différentes organisations ji ɗin fof yo ar faabo mo. Ko victime de viol. Ko victime de viol. Jooni non ko no waawaten faamirde goɗɗo wonɗo anndi, c'est que eno piiji wonɗi ma ukkude ɗin e nambara. An wonɗo immaade a wi ko a victime viol, normalement ko an tigi doit immaade yaha ka justice, porta plainte. An hiɗa portana plainte diffamation et injure et menace de mort. A wonaali prête yaw ko réponda plainte mo noddaɗaa on. Est-ce que an non ko a prêt? Awa an ko a prête portugol plainte contre goɗɗo goo ena voilà, je suis victime de ceci, ou bien je suis victime de ceci. C'est que, ƴeen Mamadou ne heɓen hakkille, hara hakkille ɗe Allah okkinne ko gollirɗe. Kono hannde waaweten faamirde wonɗo wiide ko victime, kanko ko violaaɗo. D'accord? Ko victime, e wo mo viola. Mi tamƴini ko kanko woni mieux placé à saisirgol justice on immédiatement, inna, voilà, e hino ɗo, e hino ɗo, e tel, e tel, e tel, ko ɗum ɗo woni sabu ɗum ɗo. Mais elle n'est même pas prête d'aller et répondre de convocation. Hein? Donc, il y a un moment donné, voilà, il faut faamen piiji ɗin. Bon. Parce que, allez, haketo, c'est à faire la. Je comprends ce que les gars là viennent de me dire tout de suite. Mais ça, je vais parler en malinké. Parce que, mbra vidéo siama e circule la quoi. Hay so nanata ko mi wonata haalata kon, cliquez, waɗon like, partage on, mi wowla message on, parce que goɗɗo no yeetaade lan ɗo, no interpelle mi ɗo, il est temps ka mi haala kadi e haala goo fii yo ɓurto faamaade. Parce que moi, je vois beaucoup de vidéos qui circulent dans les toiles, soi-disant, nous les Malinkés, on doit soutenir cette femme, tout simplement parce qu'elle a insulté Cellou Dalein. Comprenez bien. Moya wuli ka dala ka, ka fo konne e Fatou Gnolo soutenir la, parce que a bara monnani, an ta fay wa justice la, est-ce que réellement Fatou Doumayi, ni tuɲa fola lidi, ni y'a fɛ ka Fatou madɛmɛ, Fatou ye bɔ problème nɔ. I ma kan ka mun de, i ka kan ka mun de kɛ normalement? I ka kan de ka Fatou conseil, Fatou, n dɔmuso, i ye min kɛ la, a man ɲi dɛ. I ye min kɛ la, a man ɲi. Fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. I ye se, i wa ko bɛɛ kɛ ka vidéo dɔ kɛ, k'a yira duɲa dɔ bɛɛ ladɛnni ma. K'a fɔ Ala la, n ka mɛn fɔ, duɲa t'a rɔ dɛ. N ka wuya le fɔ. Mais an mɔɔ mɛn le bɔla se, non, parce que Fatou est de RPG, an y'a soutenir, an y'a kɛ ten, an y'a kɛ ten. Donc, ali bara RPG la koli ye. Mɔɔ mɛn bara wuli ka mɔɔ nafa nani réseaux sociaux kan. Ka mol tooɲo, ka mol accusé problème de viol et tout, ali wuli k'a fɔ non, non, hali ni y'olu soutenir la. I k'a lɔn, an kɔni cɛ ma kan ka kɛ komi muso di o. An ye tuɲa fɔ ɲɔgɔn ye. An ye problème viol min fɔla ten, parce que quand il s'agit de cas de viol, ko ɗum tɛ o di de, ko ba le o di de. Ko ba le o di. Ce n'est pas un petit problème quand même, quand on parle de cas de viol. Donc, an ɲa bɛ nin ko la. N'an k'a ye tuɲa y'a rɔ, an di sisa fɔ la, an y'a soutenir, k'a fɔ alala, an y'a fɛ justice ye kɛ, mɔgɔ min ka viol min kɛ, sariya y'a la baara kɛ. Mais comportement su min bara yira duniya bɛɛ ladɛnni ma, k'a fɔ Fatou a ye fɛn fɛn fɔla, tuɲa t'a rɔ. Fatou ye fɛn fɛn fɔla, a ye wuya fɔli la. N'a k'a sɔrɔ, komi a k'a fɔ ɲa min, ko victime la de. Est-ce que a tɛrɛ ma kan ka convocation min ta, ayiwa, justice la? Ani Cellou ba ban plainte la, n'a k'a sɔrɔ a ye min fɔla tuɲa la, a fana y'a la plainte porter. Donc, yani moment donné, an ye tuɲa fɔ ɲɔgɔn ye. An ye tuɲa fɔ ɲɔgɔn ye. Mais mɔgɔ o mɔgɔ y'a fɔla bi ko non, n ye Fatou soutenir la, i wuya fɔla le di. Ele tɛ tuɲa fɛ o. I ye Fatou soutenir la k'a masɔrɔ mun ma? I ti, ni i ye Fatou fɛ, i ti tuɲa fɔ a ye. I t'a fɔ alala Fatou ye min kɛla a kɛɲa tɛ ten. I ma kan ka min kɛ. N'i y'a fɛ i b'o problème nɔ, i ka kan ka sila min de ta. Mais non, non, il faut an ɲɛ na, parce que a bara Cellou nani, non, je suis très content, parce que n bara o ye, o ka ɲi, he, an ye tuɲa fɔ ɲɔgɔn ye. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ madɛmɛna o ɲa. Wole ka kɛ, n bara vidéo dɔ mafɛnɛ yan, Kader Konde ka vidéo min kɛ Fatou ɲɛ le ye. Ni hakili ma le, ni hakili tɛrɛ da fana kunu, wallahi billahi a tɛrɛ di ko ɲa ye. Mais malheureusement, Bolaire, ale tɛ o ɲa ɲɛna o. Ale tɛ o ɲa ɲɛna. Parce que a ɲɛna ko mɔgɔ min de bɔla a fɛ ten k'a fɔ non, an y'i soutenir la. Wala soutien ye ne. Mawɓe. Lawo occupé de, mi gaynal. Yaw, yaw, ɗa o ɗa e, miɗo occupé taw seeɗa. A faami? Donc, an ye tuɲa fɔ ɲɔgɔn ye. Ni mɔgɔ y'a fɛ ka Fatou ɲɛ le madɛmɛ problème ye. I ka kan k'a fɔ n de, n dɔmuso, i y'a fɛ ka bɔ problème nɔ. I sen bɔ kuma jumɛn nɔ? I kini yɛrɛ bila ɲagba rɔ. I kini yɛrɛ bila problème nɔ. Mais e no ɗo hande, e ɗo hande ko nun fetini mo. Ko parce que buy no daraade hande, yeetoo mo, non, non, meɗen soutenir ma. Hara ɲande o soka, ɲande o woni ka ɓaawo mbabba, a yi'ataa gooto e ɓen no yalta han kadi haala fii ma. Anndi no woodi ayɓe goo wondaaɓe, ɓe kellante haa naata ka kaso ɓe na yeho, Allah jaaraama. Donc an duwanoo heɓude hakkil. An e yiɗuɓe ma fow, yiɗuɗo ma an hande bandan ko duwanoo ma yewtude, non seulement yehi haa hewti e niveau goo, il faut accepta nootagol sariya on. A wonaa dow sariya on. Nul n'est au-dessus de la loi. Nul n'est au-dessus de la loi. Fatou. Mais ɓay onon ko fenaneede yiɗuɗon non ko wi'ugol parce que ko bandiraawo men pullo himo haana souteneede. Eyo, onon ko yennayno hari on alaa ɗo. Ko haali kon fow o yi'aali, on nanaali. Ko hande wi'ugol non, non, hiɗon yiɗi yo soke. Kono ko woɓɓe goo yiɗuɗon yo soke taw. Parce que c'est que onon tigi ɗon waɗde hay e ɗi problème, hay problème ji ko woni hakkundeeji men, hiɗon mélange ɗum e politique e ko hono. Donc min miɗo tamƴini o problème hay o ka e fii Elhadj Cellou Dalein Diallo. Hey, wonaa haalugol taw fii affaire de UFDG ou RPG, moi je pense. Première des choses, ko ɓe fof ko ɓe citoyen ɓe leydi ndi. Ko wonɗaa wo ko a citoyen je leydi, ko a pullo, ko a maninka, ko a soso, ko a gersa. E jooni non, conflit yani hakkunde yimɓe ɗiɗo. E sariya on no ɗon, mo kala ko e hewtu normalement ka haani, haana yaheede ɗon, sariya on tañña waɗa, jonnita jon goonga goonga, jonnita jon fenaande fenaande. Mais non, ko wi'ugol non, non, parce que ko bandiraawo men, ko bandiraawo men. E wattanen yila. Wattanen yila. Non, ni ka e mra kuma maninka kan no, parce que mra mo sema e bola o ka fo non, il faut a ɲa soutenir, parce que abra e ko men ke, abra a mansa, ana mansa défendi, il est temps a ɲa soutenir. Mais a ɲa tuɲa fo ɲoye quand même. Mu men ba tiɲali ke, alle son nin ne Boubacar ka tiɲali ke, ni Amadou Diallo men ne ka tiɲali ke, Oumar, an ye son tuɲa fola ɲa ka fo Ala la, i ka men ke a keɲaate ten. Y a pas de problème, Oumar Diallo, merci. On faami, donc, wattanen yila. Wattanen yila. Voilà, regarde cette maudit. Il dit c'est une lecture ouverte contre les Mandingues. Mais ça, c'est quelle foutaise, ça ? Je suis pas obligé de parler en malinké quand même. Je suis Peul. I ka lon, c'est que, voilà, dankaden dolu ye yan quoi. C'est que ni hari i ba kuma ko, i ba wuli kuma la yan. Il faut al daba la ka, k'i attaquer quoi. K'i attaquer. Je suis pas obligé de parler en français, ni soussou, ni malinké, ni gerse, mais ni kuranko. Je suis Peul, fier d'être. Voilà. Et puis à partir d'aujourd'hui, je parle à mon langue maternelle. Je parle plus des autres langues. Même en français, je parle plus. Voilà. Vous pensez que nous, accu nani andi ɗo, ɓe mi décolle. Voilà. Non. Savoir, c'est savoir aujourd'hui. Répondre, il faut bloquer. Mais en tout cas, il faut bloquer beaucoup de gens ici. Voilà. Tout le maudit doit dégager ici. Voilà. Ah, et notre qui est là. Voilà, c'est ça. Toi aussi, il faut. Ah, ben, lancer là, de Hamilana, dégage de gars. Merci Oumar. Non, mais il y a un moment donné, mais il faut quand même essayer de, voilà. Oumar Abbe, taw Abbe, haa mi bloka, voilà. Alaa ida kam mi bloqueta ɗon huɗaaɓe ɓen goy. Voilà. Hakkoto lande taw. Min de mi kontina o, mi bloquay taw. Aha. Quiconque tu déconnes, voilà, je te bloque automatiquement. Y a pas de problème. Jooni awa o yii ɗo. Ko ɓee ɗoo woni ukkude mo o ɗoo e ella, wi'ugol pacce, nous les parents malinkés, on est fiers de toi, Fatou Gnelle, on est derrière toi. Sa sokaama ɗon, annda si tawi hara ko goɗɗo yahata walla ma ɗon. Ko ɓe wonɓe ma wi'ude ɗo, iɓe derrière, ko ɓe woni contre ma. Wallahi. Ko ɓe wonɓe wi'ude ɗo, non, on te soutient. T'es une femme brave. On est content. Ko ɓe naɓata ma ka kaso. On tuma Boubacar Bara no wondi e sonna mun ɗo, no noosa. Hara miɗo wondi e madame on ɗo, miɗo ɗum man, an haray ɗa weccintini ka kaso. Parce que sa nanano men, a jaɓanno men, a hewtataano e ɗi situation ji ɗo. Ndaa ɗo de modi comme ça, a fuɗɗoto haade tun ɓe ara ɗo ɓe attaque ma ko nandi mo. On faami? Donc, wattane yila. He, o yiɗuɗo ma ko o waajotooɗo ma ya accu. Fewndo ka ɓurɗa seytinde ɗon, ko on arata mema ma inna, hey, seytaane nafataa e ko wonɗaa ɗo, yiltito e ngo fondo ma ɗo. Ko on non woni giɗo ma. Bana o aroo ma walla ma ɗo, non, an ɓe ka kande ka supporter quoi. Eh, Yaya Konde. Yaya, ni tankiri bolo, i dise nala de. A accan mo fii Alla. Y a pas de problème. Mamadou Wuri Ly. Y a pas de problème. Yaya Konde, Inike Nati, Nate. Voilà. En tout cas, ne kuma très bien, c'est que ko mi faalno haalde kon e ɗum ɗo, mi acca hatta e ɗo tan. Mi inni, Fatou Gnolo ukki hoore makko e problème. E kala wonɓe arde ɓe wi'a no suteni mo, ɓe wallaali mo, ɓe ukkay mo woni e nambara. Kala wiiɓe ɓen no wallude Fatou Gnolo, ɓe ukkay mo woni e nambara. Si mi nanii ɗo wonɗo wiide, non, haray ko woɓɓe goo mi yiɗani kaso, mi yiɗanaa mo. C'est-à-dire, haray an tigi hiɗa jokkude yo tooñe continue quoi. Accay fuɗɗora e oo ɗoo taw, yennooɓe ɓen taw, kunduɗe maɓɓe fermé, anndine gooto yennataa han kadi. D'accord? Continue ni tawata woni Paul, woni Pierre. Ta kala yennuɗo goɗɗo. Hinaa fii ka yaha haa tuusa les grandes personnalités, maa yaha haa ƴetta instance leydi ndi, sariyaaji leydi ndi, tata on tigi koye rewne sariya. Eɗen anndi e waawataa teddinde sariya. E waawataa wiide eɗen faalaa teddinde sariya. E waawataa wiide eɗen faalaa yo sariya on wuuru. Tata non enen tigi eɗen gollude affaire hypocrisie. Zuwa ɗa ngala to ngalal ga. Non, non, ça ne marchera pas. Il faut, yalma maɗo ne wonen wowlooɓe goonga. Jaɓen kala ka ella on woni. Wonen non. Hannde kala ɓe wonɓe wiide ɗon sutenamo. Kala wonɓe wiide ɗon sutende mo, ɓe wallaali mo. Ɓe sutende mo no hoore fenaande. Ɓurnooɗo ma sutende on, on yiɗuɗo ma, ko wi'oo ma yaa accu, bandan he, accu ko wonɗaa waɗde ko. Accu ko wonɗaa waɗde ko. Min non ko mi ndaari mi tawi ko nganndanɗaa ko fof ko tawi kon ko haala tun jaka waawɗaa, a suusaa reedu. Ko problème no waɗi tun a fattoyke ambassade. Anndi no firɗi koy, no yurmi koy. Parce que a fokkitii ka kaso. A daɗataa e kaso. Ko soit hara eɗa wuuri ma a maaya e ɗon hara wi'e awa ko fure o woni sokoytaako. Kono ngal geruɗaa o, a créani hoore ma problème mo anndantaa hoore ma. Ɗo ya yaw nootoɗaa ka sariya. Yahugol ma ka sariya ɗum ɗon haray ko fenti mon ɗon non. Yahugol ma ka sariya ɗum ɗon haray ko ɗon aduna on lannata. Non. Ko waawata anndude taw hay e gooto alaa e dow sariya mo. Hay sariya ko wonde wiide ɗo alaa, ino sariya teddina ko woni ma koni e diya hella ma on teddina. No woodi buyɗo ɓe on ɗa wiide ɗo hannde ɓe ka kaso ɓen, an iɗa ɓuri ɓen ɗon hettaare, parce que a ñaamay, a yaray, a jinda yaha ka faalla. No gasa wi'a alaa heɓude mbuuɗi ɗi faallaade. Mais au moins hara eɗa ɓuttu. Mais ñande tawi non an hara an kadi a yehi wano ɓen ɗon ka yehi ɗo. A faami, après ɓe na menen, on te soutient. Ɓe ɗayniima nani, ɓe soutenaama de, ɓe lorrete woni. Parce que o yaltuɗo ɗo, Non, non, Umar, blokaaki de. Min on, mi tamminaaki. Si tawi non alaa lande, haalanen. Voilà, je suis au travail, donc je suis obligé d'arrêter la vidéo, voilà. Ɗo mi, heure golle ɗe yoni nani. Ɗo mi acciti on taw. Ah, mi acciti on taw parce que, voilà. Programme ji ɗi. Ya Amri, ni killa de. Ambassade des États-Unis. Ah, d'accord. Ko connexion on a waɗi ko. Andi, Monsieur Diallo, l'argent est venu, c'est bon maintenant. Ara mi accita on ɗo, il est quelle heure? Ça, mi ndaara heure o. Il est déjà 17 heures 11 minutes. Donc, ah, Ba, monsieur Ba, l'argent, y a pas de problème. Hey, donc, il faut wonen d'accord, ɗo ko kaalisiji ɗin dey, avant tout d'abord, ko kaalisiji ɗin. Parce que affaire de Fatou Gnende, c'est à part. Mais l'argent, ɗum non kadi ko ɗa. Donc, menen ka Bloni ni ɗo, si kaalisi on naati, aray, Ba, aray ko ɗum woni ɗum. Mais jooni min kon mi haalanta on. Ko mi haalanta on fii Alla hooti annabiijo. Wattanen yila. Wata goɗɗo men ar ɗo innen parce que Fatou ko Jallo, non, o mérita yahugol ka sariya, o mérita yahugol ka prison parce que il est peul. Parce que wonɓe o haalde ɓen ɗum, kamɓe tigi ɓe waɗde ellaaji. C'est que haray ko ɗum woni wi'ugol, non, parce que on non ko pullo, on non kañum sariya duwaaka mo jokkude. Oɗa kañum, sariya no duwaa mo jokkude, parce que si mi nani ɓe inna no, oɗo aray, hay mi woɓɓe inni ɗo, ano ɓeddugo ɗo, Mamadou Bello wi no woni hay prêt wallugol mo yalta leydi. Mamadou Bello, hey, wata en haali tun piye wonu haali, haalen goonga kan. Oɗo ko waɗi kon fof, wonaa ko aw oblige mo yo waɗu, wonaa mi. Accu hunduko makko kon haalin ko mo ɗum nanga mo o soke taw o annda waɗetaake. Hey, junngo ma no nanga ma yalta. Koyɗe ma no nanga ma yalta. Mais hunduko ma kon si nangiima, ko hunduko hendo ko. Donc hunduko kon woni ko ukku ma o, ɗon a waawataa yaltude. Donc etoɗen, en fof meɗen woni ko kanko woni enen. Kala ko goɗɗo waɗata yo ardin hakkil fota, o wattana yila, sinaa ɗum alaa ko moƴƴani mo. Donc haray ko ɗum non mi arno hollugol on. Haray dernière information mo sakkiten hendaade on, haa ni ɓe suuɗike e ambassade, iɓe noddi faabo. Donc ma ndaarane kadi ko honno hettorta ɗon. Kono haray tigi tigi on, e ko wonno haalde kon fof, ko wonno haalde kon fof, racontade n'importe quoi sur les réseaux sociaux, jaka hay o wona prêt assumer responsabilité makko e konnguɗi makko ɗi. Donc han kadi ko dawgol ɗaɓɓa, ɓe pampano lansana, ɓe peti le plus maudit, fempi kon France to, kon ta dara ko Facebook wuuri, e ko kun non kadi o waɗi administrateur ka base makko, o nara ɗo haa ya attaque la Guinée ko nandi mo, ko nandi. Mais mi tammini le temps, ka piiji goo hara hina e pa, carte de parti, hara na e fii ka Fatou Gnelloy on ɗo, ka Guinée ɓe ɓen ƴettata responsabilité mum, hara newnanaali. Hein? Enen ndu ɓiɗi comme c'est maudit la immo tun attaque la Guinée. Donc hara hewta e affaire sara ko hendagol mo France ton. Taƴa balɗe makko ɗen accita, hara ko ɓerɗo non marro ko mi olla on. On jarama.